Tapi malih ibu-ibu, wéh, ampun biasa. Mapayas, makiré ka pura, bo biasa. Sangkal di Ubud, daerah Ubud, karya sing pegat-pegatan, PKK ajak mapayas wainan. Ketelun karya limang dina mapayas. Karena daerah perkotaan biasa, tapi malih kita didik dengan tamu. Sing cara tiang di désa tiang, Bu, tiang di gunung. Mapayas nika nu sesuatu yang mahal, sesuatu yang sulit diterima. Nak ka pura yén ada nak mapayas, ada di paling mimpas di sampingné ngadesem. Yén nak mapayas to. Tapi luungné mangkin di tiang pun ngelah PKK, tiang saking Keliki, Bu. Tiang ngelah grup PKK demen mapayas, anggon tiang punduang tiang dadi besik, anggo sekaa gong PKK. Wéh, demen atin té waratu. 6 bulan nguruk magamel kal ngayah di pura puseh, uga das odalé dengar kasih. 6 bulan selid sanja latihan magamel niki, sanja magamel semengan latihan arah mangga cepok suud. Antas sing mangga bin. Pas di kal mangga bin, kal mangga, kal pentas ngayah jam 8 peteng niki. Ling jam 6 semeng mun laib ka salon. Mapayas. Jam 12 tengai mulih ngemang kucit ngamah. Orang ngemang kucit ngamah, mak engon bulu mata. Ngabo ningting maman kucit ngangon bulu mata, beriuk ketang kucit ngamah, sing amah ké maman kucit. Bengong kucit mabalik. Tapi diolah sida sareng sami nggih, mapayas. Yén mapayas niki titiang nawang daerah Ubud sekaa gong, masing-masing banjar ngelah sekaa gong PKK. Tapi cara berpakaian diolah sampunang nutur sekaa gong PKK tiang. Wéh, sekaa gong PKK tiang jumah payasné dia ratu. Uling betin kostum sampai duur. Betin sandal high heel. 10 senti tegeh. Kamen songket. Baju Prancis. Meli di Tegalalang. Sanggul mengkucit gedé. Sangkal mau jalan panggil kena MC. Inilah sekaa gong PKK saking Keliki. Set. Sandal high heel, jalan ke tengah kalang, wong sengel nih, sanggul isi mengkucit gedé. Menék kuantil nih ngejang sandal sing dadi sembarangan. High heel ilang ya, negak nyemak. Sing bani makipekan. Nyanan lo ketik sanggul ini. Langsung mulai. Nyut. Nyang, nyung. 2 jam magamel, 2 jam bengong kéné. Sing bani makipek. Uningin lemu di semua makiré maborbor to, persis kéto. Bang angklung, nying, nying, nyang, nying, nyang, nying, nyang. Bengong. Bang belum anjur. Bengong. Poni yang, yang. Ngangge potong poni. Dori tegul mau jalan. Dan inilah sekaa gong PKK. Désa Ubud. Santai majalan sandal jepit. Ngejang sandal ya set. Tes, sandal jepit dija, jang sida nyemak. Mulai magamel nyemak panggul tukang ugal biasa. Set. Set. Tolih biasa. Mulai magamel. Nyot. Ulung poniné. Set. Pang sing cucuk ka bibih cangkemé. Kabuah kan kori apa? Kabuah. Nyet. Kabuah. 2 jam magamel, kenyel entungan poni. Bisa lih, Bong. Sangkal nak kénten di Ubud nih, sampai malih di Bali, daerah pariwisata nak kéweh. Karena iraga di daerah pariwisata niku harus sesuai dengan tingkatan iraga. Tapi malih di Ubud, wah, beda anak asal bo macet, uyut aja onyang. Wah, wah, kéné di Ubud macet ini, macet itu sing ndang liwat, wah, jelék orang. Suwung nang cara gus nénéneng, mau sepak bola nyidang di jalan, sepet atuh tamu sing atuh. Kéweh masih. Dadi botara bo kéweh nyari ragu. Sangkal mangkin titiang matur yang hidup di Bali sesuaikan. Yén mula raga mara melajah majalan, melajah majalan, dong laib dén. Karena yén ka pura nika sampun aja pakai pakaian nggih, Ida Dané sareng sami. Itu aja nganggon pakaian, yén ka pura kadi rasa pakai parfum, nganggon lengis miik di Bali sing dadi ngawag. Harus sesuai dengan umur. Titiang aturin. Yén nganggon parfum, yén umur nu cenik maremoné SD lah. Nika bau parfum tidak boleh lebih dari kapur barus. Mundur kan? Yén sampun dia masuk SMP, SMA, ABG, raosan niki baru. Bau parfum harus keras, menyengat, selat 2 kilo pang bau. Casablanca, Gatsby. Nah, yén sampun lingsir, madué rabi, ten dados kénten, bau parfum harus lembut, turun kembali ke alam. Cenana, jepaka, jempiring. Nah, yén sampun lingsir umur 60 tahun niki kembali keras, menyengat, balsem. GPU, boréh. Tapi malih yén sampun umur 80 tahun, sing gedang tua uling di balé, buin ngeras. Mangsit. Aduh, nak kéweh, tapi malih tiang mangkin niki ngaturang ayah, tiang lah nyama, pang ada jang orta, nek inggih aja lemonipun nawang melemeng. Lek, melek. Lek. Nah, malu ya bangun sandung. Nah. Ayo, pada jangan turun ayah. Berani baca ini. Hai. Ngebrasa, ngebrasa, ngebrasa ini. Nah. Matur kusuma. Poptang situ. Terima kasih, ana bahasa Bali apa ya, Dik? Matur suksema. Oh, maturan kesema. Ah. Apa? Suksema. Tunggu. Oh. Inggih. Kaping ajengan. Ah. Kaping ajeng. Kaping ajengan. Pertama-tama ana bahasa Bali. Apa ya, nggih? Kaping ajeng. Lek-lek kan sedih lama iki. Inggih, nyomanin. Ah, nyumunin. Ulangi, ora? Nyumunin. Nyomanin. Tangkok. Inggih. Panganan jali-jali. Ah. Apa adane apa ya? Pangan jali. Panganan jali-jali. Inggih, ulungan. Ah. Ulangi. Pangan jali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mugi kenak sareng sami mriki ring Peliatan. Nggih, pun. Ki beli Peliatan adane. Menci kan mara pesugen Peliatan makan cinenggo. Ah. Penglihatan ya. Penglihatan. Nggih. Ampura ya, nggih, tiang unggul-unggul ya, tiang meju. Mejuk driki. Oh, ci. Kan iki jaman pura meju. Mejujuk. Lah, ci, dadi ora meju, ora? Pas yang kita megelekan, teka di meju kan megelekan ya. Ingat lho. Meju. Ragane nak munyin ci malu. Tengah nggih, Bu, nggih, sareng sami Sugriwa ya. Ceng, tukang kenceng ya, tukang kenange, Mas. Ampun ya. Inggih, becikang, icén margi, icén margi. Malinggih, malinggih, nggih, malinggih, malinggih. Betul, betul, betul. Cang munggah di kiri.